Salam 18 Desember 2022. Untuk video hari ini saya mau speed cubing. Last speed cubing saya punya time ada di sini YouTube, yaitu 1 menit 9 saat. Ini Rubik's Cube time untuk hari ini. Ini Rubik's Cube yang sudah scramble. Oke, 1 menit 37 saat. Ya, saya lambat 30 saat sudah daripada yang dulu. Tapi memang begitulah kalau lambat tidak yang Rubik Cube. Ya, kenapa? Itu saja video kita untuk hari ini. Video saya try speed cubing lagi. Kita jumpa lagi video besok. Bye-bye.